Theni ngathi uphethe ibhotile nje Mr Zux. Hayi, mlandela. Yeah. Izolo bengisela sobabini namhlanje awundazi mhloba. Izolo bengisela sobabini namhlanje awundazi mhloba. Awundazi mhloba. Namhlanje awundazi mhloba. Awundazi mhloba. Andiyazi le bhok liqaqa vithi laphe andiyazi le bhok liqaqa vithi laphe andiyazi le bhok liqaqa vithi laphe andiyazi le bhok ayibo ezukusukushentoni nawenze nobayithothi iza kuduva ibhokwe ayibo ezukusukushentoni nawenze nobayithothi iza kuduva ibhokwe ungazeli wedwa burongo utshwala ungazeli wedwa burongo utshwala izolo besishela sobabini namhlanje awundazi mhloba izolo besishela sobabini namhlanje awundazi mhloba awundazi mhloba namhlanje awundazi mhloba awundazi mhloba namhlanje awundazi mhloba liqaqa vithi laphe andiyazi le bhok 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 bendibuthe ndodwa ndizosela ndodwa ndithenge ndodwa ndizosela ndodwa bendibuthe ndodwa nzabusela ndodwa ndithenge ndodwa ndizosela ndodwa liqaqa vithi laphe andiyazi le bhokwe usuhamba unthuka uthi ndinentlizwe emdaka hayi hamba unthuka uthi ndinentlizwe emdaka ngotywala bam